Selamat pagi ma hubanta ganupan Bapa Inang. Ija pe hita marianan bani panorang on, andohar ma Tuhan na mamasu-masu hita, janah totap ma hita ibagas na sehat. Bapa Inang hita ganupan, paima ipungkah hita horjata bani sadari on, ijalo hita ma parlobei hata ni Tuhan na gabe gogohta, na laho mangkorjahon horjata ibagas sadari on, ase paunduk hita ma uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na markuasa bani haganupan na adong i dunia on. Martarima kasih hanami Tuhan bani pasu-pasu pakon dear layakmu. Ronsi bani sogot ni ari on Tuhan, boi hanami haganupan puho ibagas na sehat, janah totap ibagas na marmalas ni uhur. Tuhan Naibata, paima ipungkah hanami horja nami sadari on, sihol hanami manjalo gogoh Tuhan marhite hatamu na mapansing. Marsora ma Ham Tuhan, hanami domma sirsir laho manangihon Ham. Amen. Bapa Inang hita haganupan, hata ni Tuhan na ondos hu tongah-tongahta bani panorang on, ai ma na tarsurat humbani 1 Korint bindu 1 ayat 27. Tapi na oto ni uhur ni dunia on, ipilih Naibata laho pailahon na pentar. Anjaha na galek ni uhur ni dunia on, ipilih Naibata laho pailahon na gogoh. Anggo i bahasa Indonesia hatahon songon on. Tetapi apa yang bodoh bagi dunia dipilih Allah untuk memalukan orang-orang yang berhikmat, dan apa yang lemah bagi dunia dipilih Allah untuk memalukan yang kuat. Bapa Inang hita ganupan na hinaholongan ibagas Jesus Kristus, tentu hidup kita, gati do hita memang bagas pargoluhanta on mencoba untuk melakukan apa itu yang terbaik. Tapi gati do homani hita salah mengartikan pasal horja na madear ai i tongah-tongah ni pargoluhanta. Hita gati mangkorjahon horja na madear untuk ihasonangi hasoman. Sonaha hasoman ase marmalas ni uhur mangidah hita janah marosuh mangidah hita, janah ai do homa na ihorjahon hita. Tapi na maningon idingat hita, bonar i lobei-lobei ni jolma, lape tontu ai bonar i lobei-lobei ni Naibata. Bapa Inang hita ganupan, sering sekali homani hita i tongah-tongah ni pargoluhanta menganggap orang yang lemah itu untuk dikucilkan. Sering sekali kita melihat banyak orang yang lemah itu direndahkan atau tidak ada dianggap di dalam status sosial. Bani panorang on ipasingat Tuhan Naibata hita na laho mangkorjahon horjata sadari on. Marilah saling menghargai bani pargoluhanta on, menganggap orang juga berarti di dalam kehidupan kita. Ase ulang tarlalap hita bani pargoluhanta untuk selalu dihargai orang lain. Sada menarik doding rohani mangkatahon, bulu yang terkulai takkan dipatahkannya, dia akan jadikan indah, sungguh lebih berharga. Lirik on mangajarhon hita bagaimananya buluh ai lang mararga i lobei-lobei ni hita bisa dijadikan Tuhan Naibata menjadi begitu indah, begitu berharga untuk dipergunakan di dalam kemuliaan nama Tuhan. Ase hita pe jangan pernah merasa lemah di hadapan Tuhan, karena kita hidup untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Ulang lupahon hita marmalas ni uhur ibagas Tuhan demi untuk menyenangkan hati orang lain. Ase Tuhan na mampargogohi hita, Tuhan na mamasu-masu hita, tongon hita gabe jolma na saling menghargai, tarlobih arga homani hita i lobei-lobei ni Tuhan Naibata. Amen. Martonggo ma hita. Iulahon hanami use Tuhan mangkatahon tarima kasih hu lobei-lobeimu. Tongon Tuhan, domma itangar hanami hatamu na mapansing in, na mangajari hanami Tuhan untuk saling mengasihi, untuk saling menghargai i lobei-lobei ni pargoluhan nami on Tuhan, ase totap ma hanami lang menganggap halak na legan lebih lemah daripada kami. Tapi ibagas ai tongon Tuhan, lambin ma hanami menganggap orang itu juga berharga i lobei-lobei nami Tuhan, halani Ham mambahen hanami hidup bersama i tongah-tongah ni dunia on Tuhan untuk saling menciptakan rasa sukacita, laho menciptahon hadameion, janah saling mendukung satu dengan yang lain. Ham Tuhan Naibata, tarima kasih bani sadari on pe, sihol ma ipungkah hanami horja nami, iondoskon hanami ma diri nami Tuhan, sai iring-iringi Ham langkah nami Tuhan, ase tongon bani pargoluhan nami ulang tarlalap hanami bani na manorihi malas ni uhur i tongah-tongah ni dunia on, tetapi totap ma hanami manorihi marmalas ni uhur ibagas holong ampa ibagas kuasamu Tuhan. Jadikan kami Tuhan bukan untuk menyenangkan hati manusia, tetapi menyenangkan hati Tuhan. Halani tongon Tuhan, benar di hadapan manusia belum tentu benar di hadapan Tuhan. Ase ibagas ai Tuhan, totap ma ajari Ham hanami na laho mangkorjahon ai i tongah-tongah ni pargoluhan ni hanami. Tarlobih Tuhan, dosa nami na banggal in, sasap Ham ma in Tuhan, ase talup hanami gabe tampean ni pasu-pasu na sihol berenMu bennami sada marsada. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen.